Spare part Magtech MT60 original, asgir bersama spandel set bersama cuknya. Oke, lanjut. Bodi Magtech MT60 original, ini bodinya saja ya bos. Oke, langsung set, siap pakai original Magtech MT60. Lanjut. Stator VLC MT60 original stator atau rumah angker, rumah armatur original Magtech MT60. Ya, lanjut armaturnya, armatur original Makita Magtech MT60 original, set sama bearingnya ya bos. Oke, kodenya 285833D original, dijamin original bos, langsung diorder. Set bersama bearing laker, dijamin original Magtech bawaan mesin. Oke, lanjut bosku. Saklar Makita Magtech MT60 original ya bosku. Oke, switch saklar on off untuk mesin bor 10 mm MT60 original. Lanjut. Karbon brush Magtech MT60 original, satu set langsung bersama cool karbonnya dan rumah karbon. Stopper pengaman kabel untuk ngantelin itunya, kuncinya original Magtech. Langsung bahan karet elastis. Kunci mata bor original Magtech MT60. Oke bosku, selamat siang.